Salanan samahan sa Kristo Santo. Amen. Tapusan si Dodong ug si Salome nahatod nga namo. Sa usa ka matayong dito sa sunog dinhi sa yate. Sige kidlat o sige kuryente. Sige tanaw. Never say this James 7. Aron dili. Jesus. Yan na to. Finally. Verse. Smile. Sa bagay, Salome. Walang Dodong. Apart. For love will truly be a wonderful smile in your heart. When the night comes and close my eyes, smile in your heart. You're riding where you're far away. Just give me a smile in your heart. Salanan samahan o sana kung si Santo. Amen. Lubong dayon si Dodong, si Salome, dikan namo sa Jesus Christ. Aron dili mahunat dayon sa pagdaig upa sa yuta. Dinhi na namo. Daday. Tara. Salamat. Salamat, Chad. Tara. Salamat yan. Tayo. Tara na mo. Tara. Tatanda mo kasalanan na tatapusan dili na siya. Amen. Forever rest in peace. Amen. Salanan samahan sa anak Kristo Santo. Amen. Palihog, ayaw, talimte na atong tungsutdan sa kamatayon si Dodong o si Salome na atong hunat sa Juno kanino sa Ginoong Hesus. How can I ask for more from you, my dear? Baby, just smile in your heart. I'm always dreaming of being this is true. Langga. Ayaw. It's true that I pray that you wouldn't leave me. What to do next? Let's try me again. Tara. Gila, Richard. Sige na. Ay, sige hilang.